Thomas le petit train et la grande course des trains. Un jour ensoleillé sur l'île de Sodor, Thomas le petit train était excité par un grand événement, la grande course des trains. Tous les trains étaient alignés, prêts à s'élancer sur les rails. Thomas était nerveux mais déterminé. Le signal de départ retentit et ils s'élancèrent. À travers les tunnels, au-dessus des ponts et au milieu des champs, Thomas roulait à toute vitesse. Mais juste avant la ligne d'arrivée, Thomas a aidé un ami qui était en retard. Ensemble, ils franchirent la ligne d'arrivée dans l'esprit de l'amitié. Thomas n'a pas gagné la course, mais il a été le véritable gagnant de l'amitié.